Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Sima Tawil deka begulai kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Berita keterubah ngalih hari tu. Pengawa nengkebang Kamus Melayu Sarawak Melayu Dewan kelai pengeransing Dewan Bahasa dan Pustaka DBP enggau Universiti Malaysia Sarawak Unimas ngerembai sereta ngintu bansa jaku di menua tu. Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg madah pengawaknya patut ditandu dikena nyimpan buah jaku berkawal adat enggau penghidup siti-siti bangsa atau ke etnik ke endang ngembuan pengelebih dirimpu. Ia berjaku munyinya dengan teks ke dibaca Sapit Menteri Pemansang Raban Induk Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Dato' Rozi Yunus maya pengerami berjadi ke Gempuru Antarabangsa Leksikologi enggau Leksikografi Borneo PAL Borneo 2023 enggau berjadi Kamus Melayu Sarawak Melayu Dewan ke diatur ba Arena Gemilang Datar Putra Unimas hari 3 tu tadi. Usaha untuk melestarikan bahasa sukuan atau bahasa peribumi ini perlu dilakukan secara serius dan terancang agar bahasa-bahasa ini tidak pupus ditelan arus globalisasi. Kita berasa amat bimbang kerana terdapat beberapa bahasa yang dikategorikan sebagai bahasa yang terancam, antaranya bahasa Mirik, Kelabit, Punan dan saya rasa ada beberapa lagi yang lain. Ada juga bahasa yang kini berada di ambang bahaya, antaranya bahasa Kiput, Narum dan Selakau. Oleh itu, kita perlu membuat perancangan yang teliti kerana kita tidak mahu bahasa yang merupakan khazanah bangsa ini lenyap kerana tidak digunakan dan tidak didokumentasikan. Saya difaham. Nambah kerja ku ia Dato' Petinggi Abang Zohari Mada, PAL Borneo 2023 dekat Nengkebar Asil Ngengkawem berkawal perkara penemu ngau pelajar ti ukai seminat ngetu nakak kucing ajak tang dekat diatur ngau bertanduk ke belak diatur di menua Brunei tau ke Kalimantan Indonesia nangkan tu ila. Ba pengeraminya Dato' Rozi diperbasang mata ke pengawaknya yang sepekat pemerhati hati MOU bak tuju nempak kerjasama bak pengawak berkaul bangsa jaku, linguistik ngau communication. Berita nangkannya. Mensia mayuh ke dia bak nebiang sungai dipinta belak nyaga serta ngintu pemersi sungai di negeri tu. Menteri Pengangkut Sarawak Dato' Sri Lee Kim Shin madah sida patut nemu tanggung pengawak diri nak muntang berbuai ke uras ngagai sungai. Dan kita juga haruslah memperingatkan semua yang tinggal di dekat tebing sungai. Ya. Jangan menggunakan sungai itu sampai tong sampah. Jangan membuang sampah sarap terus dalam sungai. Ya. Itu yang penting. Ya. Jadi lembaga sungai-sungai harus juga lah memperingatkan semua mereka yang tinggal dekat tebing sungai, ya. Mereka haruslah mematuhi kebersihan sungai-sungai. Ya. Apa sampah sarap, mereka mestilah sepadang tong sampah. Jadi saya nak minta lah lembaga sungai-sungai itu bekerjasama dengan majlis-majlis tempatan untuk menguruskan sampah-sampah supaya tidak dibuang dalam sungai. Sungai itu bukan tong sampah. Sungai itu adalah sangat penting. Kita menggunakan sungai itu, air itu untuk minuman, untuk kita dan mereka tinggal dekat tepi sungai, membasuh kain dan sebagainya. Jadi kita mestilah menentukan sungai itu bersih. Selain Ia berjakut bunyinya maya pengerami makin lemai nyambut penumbuh Upis Sungai Sarawak LSS ke-30 di Kuching hari 3. Mainnya megak Dato' Sri Lee minta LSS bersama dengan Upis Berkuasa Menua mutar ke penanggul bekau uras ti ukai seminak bak sungai ajak tak megak datai ari pantai. Kelibah harinya ia belak minta LSS ngaga log boom dikenak nekat uras ari sistem parit rarat ngagai sungai. Bak pengeraminya Dato' Sri Lee dibebasa nyuak ke anugerah servis nyulut APC ngagai 19 penerima ari Upis Sungai-Sungai Sarawak. Berita udah tu di Miri, pengerami Taste of Borneo 2.0 tak benar jadi pelasar dikena mandang produk main asal ke BC di Miri. Sampai Menteri Dagang Temuan Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak, Dato' Seno Lawan Mada, BC 20 etnik ngambil bagi buat program seratus etik nyuang produk ngau pemakai sidak. The unique of this event, Taste of Borneo, you have about 20 ethnics that participate. in selling their product, their foods. You see, that is very good. Not only the Chinese, you have it covers everybody. You got the Malay, you got the Melanau, the Chinese, the Indian, the Iban, the Orang Ulu, the Bidayuh, and so on. And that's good. Means you said that community based, you covers all, and it is very, very inclusive. So, Ia berjaku menyinya maya pengerami berjadi Carnival Taste of Borneo 2.0 2023 di Stadium Tertutup Miri Empalamak. Kelimparannya Dato' Snowdan Madah pengawal ngatu program bakanya belak meri awak ngagai mesin mayung berjual nambah ke penatai pemisi sidak seraya ngelaku serta mandang produk. Aku ia upaya sementeria semampai meri sukung dengan pengawal ngungkup ke belanja dikena ngatur program tiba pelasar ke main asal di Sarawak. Kita ngaling ngagai berita pengawal berpilih miat PRK Bak Sitak Kunsi Negeri Dun Jepak. Keterubah, Bala Tuai Raban Bangsa ngau Gentera Peniau KMKK Bak Sitak Kunsi Negeri Dun Jepak patut ngembuan timbai rundian jauh kemua dikena ngatur pemansang dudi ari bak menua sidak. Menteri Industri Pemakai Komoditi ngau Pemansang Kana Menua Sarawak Dato' Seri Dr. Stephen Rundi Uto Mada ulah ngau penemunya dekat nentu rakyat pegai sida ampit ngasai ke pemansang ke dibaik perintah. Kita mesti bakal berlaku sama tiu, sama letak, sama tersebut semua. Hanya A lain, B lain, C lain. Kita nama cukup nyamai kita. Anak juga berusaha. Anak juga hal. Lepas tu maya tu kita tu ketik orang macam dalam sejarah, ucuk icit kita lah macam dalam sejarah. Zaman kegemilangan kita Sarawak. Percaya, please believe me, this is the time that we really have a very good time. Kita ada itu masalah, nada itu, nadanya, nada belayak ke letak belakang utama kaca budaya. Paling penting bila kita bertemu, kita ngasaikan if you are Sarawakian, you are part. We are part. You are part. Ia berjaku bunyinya maya program bertemu ngau KMKK Dun Jepak di Bintulu hari 3. Ia tiba tuai ke Bilik Operasi Gabungan Parti Sarawak GPS bapa pengawal berpilih PRK Dun Jepak madah ke pemesai reti Saub KMKK Maik Rakyat Pegai Sida Sampal Nurun ngundi milih calon ke tahunnya di Pengari Rakyat kena ke 4 November tu ila. Ku ia Tuk Siti Ari Tangguh Pengawak Bala Tuai Raban Bangsa ngembing Perana Sida senentang reti ngemberan serta ngereja atur demokrasi milih tau ke ngundi calon keendang beramat-amat oleh megai pengawaknya di Pengari Rakyat. Berita nangkanya, Jalai Alun bak Kampung Kuala Tatau dekat di kemana kaki ketegang hira penyampau tubuh rakyat dia macam nambah nyau kat Manggai 2000 ikut. Sampai Menteri Infrastruktur ngau pemansang penyangkai kapal Sarawak Dato' Insinyur Aidil Lariwoo madah Jalai Alun bak 4 genturung peniau di Kampung Kuala Tatau ke dia tu mit serta endak engkeman dikena agi. Ku ia jalai panjai urung 4 kilometernya dekat digagak Upis Pemansang Bintulu BDA ngena semin dulu. Jadi sebenarnya BDA telah juga ada perancangan untuk menurap jalan ini dan apabila kita melihat tadi keadaannya agak dilapidated lah, boleh dikatakan keadaan jaringan jalan di dalam 4 buah kampung ini dan saya sendiri akan menulis dengan pihak BDA untuk mempercepatkan lagi penurapan jalan, iaitu menaik taraf jalan di dalam 4 buah kampung ini daripada jalan simen ke jalan berturap sepenuhnya untuk kemudahan dan keselesaan penduduk di 4 buah kampung di Kuala Tatau ini. Okay. Ya. Ia madahkan perkara nyak maya berandau ngau media bak pengerami bergulai ngau KMKK ke diatur di rumah penghulu Kampung Kuala Tatau Haliza Mudin Bintulu hari 3 tu tadi. Bak berita di Bintulu, Penduduk Gabungan Parti Sarawak GPS bak Dun Jepak patut ditan ke bak tuju nentu pemansang rakyat di menuanya semampai oleh digagak engau meruan. Sapit Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Dato Dr. Ripin Lamat madah keteganya rakyat dia ditangkan anang masa undi sidak maya PRK tu ila. Ku iya semua pelin enggau langgur pemansang ke benung digaga niang Dato Dr. Talib Zulpilip suba patut ditanduk calon GPS Iskandar Turki. Dan nya boleh meneruskan usaha yang cuma apabilanya menang. Apabilanya menang. Mun kalah, ada dua kesannya. Satu, kita hilang seat untuk baik. Dua, pembangunan di kawasan kita tergendala, terbantut. Yang berjaku munyinya maya pengerami pemesai begulai ngau Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK bak Rumah Tuai Kampung Jepak Waini Osman Johari hari 3. Ia megak madah rakyat kediau bak menua Jepak bertuah laban menua Bintulu majak mansang ketegal industri minyak ngau gas. Ha, jadi itulah peluang untuk anak-anak kita di Bintulu, di Jepak. Banyak peluang pekerjaan yang yang boleh. Jadi jangan sia-siakan undi yang ada di kita di Jepak. Pastikan undi kita di Jepak tu majoritinya tinggi dan turnoutnya tinggi. Berita diteruskan dengan pengawal Kaban Kunsian Negeri Adun Telian Royston Valentine. Udah datang ngabas bilik operasi N67 Jepak hari 3 tu tadi medak pengawal bersikap Nabi PRK Jepak ketika diatur kena ke 4 November tu ila. Yang kena awalnya bertemu dengan Esko Raban Nembiak PBP Sarawak Leo Karto Sikong, Tuan Raban Nembiak N67 Jepak Muhammad Ashraf Mohamed Tudin serta Bala Raban Nembiak PBP N67 Jepak. Banyak Royston madah Raban Nembiak PBP semampai beri sukung bagi parti engkau calon lalu sukung pengundi biak bela disungkak dengan program ke udah dilanggur. Ku ia macam buka program digagak dia kena nentu ke rakyat belak bersawab nyukung pegai perintah GPS Pak Negeri tu. Kelimparinya Royston menghabisi bertemu dengan Raban Indo lalu ngabas bilik operasi SUPP. Maka tu dulu boleh tengok kasih ban ngalih hari tu boleh aku Sima Tawil. Berita ke sili lagi tak ada dengan semua laman media UKAS yang kau bak portal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube. Bak penghujung buletin UKAS ngalih hari tu, kita mendak pengerami menjadi kegempuru antarabangsa leksikologi ngau leksikografik Borneo PAL Borneo 2023 tidak atur berta ngau pengawal menjadi ke Kamus Melayu Sarawak Melayu Dewan di Unimas hari 3 tu tadi. UKAS hashtag saluran informasi rakyat. Selamat kali hari.